Tsawra nu wa ni ngwipyaw nga myit ga, dai ni gaw anhte KBC ningbaw sara kaba hte hkrum jahta ai san htai da lamang hpe shalai dat ai hku re. Shawng nnan, sara kaba ni December praw 1 ya shani ndai Myen mung dap awn daju hte hkrum ai lam, dai kaw hkrum ai shaloi gaw sara kaba ni hpa baw hpe madung tawn nna hkrum shaga lai wa sai gaw, chyeju hte naw tsun dan ya rit. Mai, December 1 ya shani anhte KBC kaw nna yawng makru i, ndai anhte sa du hkrum ai lam, shanhte saw shaga majaw rai nga, shanhte saw shaga hkrum yu nga majaw sa du hkrum ai shaloi, ga baw gaw masum hku na bat madung tawn na shaga mat wa rai lu ai. Langai gaw, ndai ra lata poi hte seng ai mabyin hpe tsun ai, lahkawng gaw COVID-19 hte seng ai mabyin hpe tsun ai, dan na masum gaw ndai simsa lam hte seng na mabyin ndai masum na anhte tsun shaga wa ga ai re. Chyeju kaba sai. Rai gaw ya, sara kaba anhte ndai online kaw mung, shinggan kaw mung, ndai Mali hka madim hte seng na tsawmra garu taw nga hku rai nga. Dai hte seng na sara kaba hku na gara hku tsun jahpra sang lang mayu kun, dai hpe mung naw tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai. Ndai Mali hka madim gaw kaja nga yang gaw, ndai shi a ndai main topic gaw ndai anhte shaga loi, shi tsun mat wa ai hta, shi gaw ndai Mali hka madim hte seng na mung, ndai lahta maga de ga shadawn jahpwi zawn re hka shi hkan galaw ai zawn re ni gaw, tinang mungdan masha hte tinang mungdan kata kaw galaw ra lam ni hpe shi tsun ai. Ndai hku tsun shaga wa ten hta, shi a ndai ningmu hpe yu shaloi gaw, ndai Mali hka Mali n mai tsup ai shara kaw galaw ai ngu hpe shi hku na myit n hkawn ai ngu hpe ngai gaw dai hku chye maram sam lu ai. Dai majaw ngai hku na mung, re ai anhte ndai Mali hka, anhte yawng gaw ndai Mali hka Mali n mai tsup ai shara kaw anhte malawng gaw dai kaw ninghkap nga re, lahta daw de nga yang gaw mai myit ai lam ni, anhte mung hpa tsun na lam n nga zawn re ni tsun ai. Dai shaloi gaw ndai ga kaw she, ndai mung shawa hku nna kachyi mi, ndai chye na, ndai n bung mat ai le i. Dai gaw, ngai hku nna mung, lahta de ngu shaloi mung, tsun mayu gaw ndai Mali hte n mai hpe dim ai kaw n re sha, htaw lahta de mung dai hku dim na galaw ra ai ngu hpe gaw nye bawnu hta pyi n nga ai. Dai ndai dim ai hte htaw dim ai maren sha re mu chye chyalu le i. Ndai zawn e Mali hka hte seng ai, ndai ninghkap ai gaw moi kaw na anhte KBC gaw ninghkap chyalu rai nga, dai ni du hkra ninghkap nga, rai timung, lahta de ngu tsun dat ai shaloi, ndai myit kata kaw rawng ai gaw, dai lahta de dim na, galaw na ngu hku kadai hku n chye na ai. Ngai tsun mayu gaw, dai lahta de hka shi hka nu ni grai nga hkan, dai Bogyoke Mungji Mye Aung Hlaing tsun ai jahpwi chawng zawn e ngu hpa, dai hpe madi shadaw hku nna, lahta de dai hku mai byin jang gaw, dai hku nga yang anhte mung tsun na lam n nga ngu hpe tsun dat ai rai nga. Dai shaloi gaw, ngai gaw hau hpe bai ndai sang nang mayu ta ngu yang she, dai ni anhte ndai jak rung kaji zawn re ni, ndai zawn re ai hka shi hkan na, anhte grai mai la ai zawn re ni grai nga. Tsun nga yang gaw, dai ni ja htu nga ai, ja htu sha nga na jahten ai daw hta gaw, anhte ndai hka hte i ndai wan lu la ai gaw masha a matu grau akyu nga ngu hpe mung dai hku chye na na tsun ai. Dai majaw dai gaw jahpra mayu gaw, Mali hte n mai hka kaw dim ai hpe htaw lahta de bai dim pat na galaw ai hpe madi shadaw ai n re. Dai de shang wa ai hka ni hta na, hka shi hka nu ni kaw na, n-gun rawng ai hkan, ndai kaba hpan n re sha kaji kaji re ai, ndai myit hprap wan hte seng ai hpe, original i automatically gaw dai re ngu hpe tsun jahpra mayu ai. Dai gaw, ngai hku na mung, tsun ai hta n hkum tsun mat ai majaw, chye na ni a lam hta mu, dai hku chye na i shai mat ai lam re hpe gaw, dai gaw i, ngai lama dai hku myit jasat, dai hku nan n re ngu hpe bai sang nang mayu ai. Dai hku chye na mat ai lam hta mung, ngai n hkum tsup ai hku na tsun ai lam hpe mu i, nye ra yawng gawng ya lam hte rai na re ngu hpe jahpra mayu hku re. Okay, chyeju kaba sai. Rang gaw ya, hpyen yen ni, IDPs ni, return home ni, nta de bai wa na lam gaw, anhte hpyen dap hte sha galaw na sai kun, shing n rai, anhte KIO hte ndai INGOs ni shang lawm ai lam gaw, gara daw, gara hku rai na kun, sara kaba hku na Ndai ma grai ahkyak ai. Mani anhte tsun ai kaw gaw, hpyen dap de sha rai mat ai. Rai timung, ya anhte ndai gaw hpyen dap de sha n mai ai. Mani, anhte kata ntsa lam kaw gaw, anhte hpyen dap hte gaw ndai bawm i ndai bawm hkam da ni hpe, ndai sang nang ya na matu ndai hpe tam ya ni ndai hpe ndai tsep kawp ndai tam na ndai shin lin na matu ngu ga le i, ndai demining galaw na matu gaw, law law se se anhte hpyen dap hte mung galaw nga ai ga shadawn Dabak zawn re hkan, dai Kyauk Sakhan zawn re hkan mung i anhte ya galaw taw nga ai bungli ni nga ai. Dai majaw ndai bungli hpe galaw sa wa na loi, lawu na hpyen dap ni hte galaw hta grai yak ai. Shanhte mung shanhte i ndai pang hte pang ndai tang madun ai ni grai nga jang she, grai yak jang she, mani gaw i shanhte hpyen dap a ndai daju rai nga, dap awn daju hte nang hkrum nna, ndai bawm tam ai lam hpe shanhte galaw na, hpyen yen ni yawng wa hkra galaw ya na, ngu ai, ndai myit hkrum lam mung anhte a matu amyat langai re ngu hpe ngai dai hku mu madu ai. Hpa majaw nga yang, ya dai ni anhte mungkan karum ntum hte anhte bai wa na nga yang grai na mat na. Dai ning ya gaw tinang myit hte tinang wa mayu ni mung nga ai. Dai loi gaw, wa, gara hku mi wa wa, wa ni a matu nambat langai gaw dai bawm rai nga. Dai majaw ndai bawm hpe gara hku anhte demining galaw na ngu ai, ndai gaw nambat langai lahkawng she gaw gap rai nga. Dai majaw ndai hpe mani, ndai shanhte a dap awn daju hte anhte hkrum shaga kau lu ai ndai gaw, anhte matut galaw sa wa na hta masan sa na re ngu hpe ngai gaw dai hku chye na ai. Dai hku ma, ndai e galaw sa wa na re ngu hpe tsun mayu ai. Dai shaloi gaw, kaga ni n lawm ra, kaga ni lawm ra, shanglawt mu lawm ra. Dai majaw, ya anhte ndai zawn e galaw sa wa na lam ni mahkra hpe mung, anhte Wunpawng mungdan shanglawt asuya hpe mung, anhte gaw mare jahpan ni jaw ai, ndai gaw ndai hku tam nga sai lam ni tsun ai. Dan na, ndai မြောက်ပိုင်းတိုင်းမှူး jahtam, shanglawt hte pawng na mung galaw ra na re nga pyi tsun ai rai lu ai. Dai majaw ndai hpe mung anhte gaw shanhte hpe shiga jaw sai. Dai loi gaw ndai gara hku pawng tam na ngu ai gaw, shanhte a ndai, shanhte jahkrup ai shaloi bawng na ga baw langai mi rai wa na re ngu, dai majaw mani hkrum ai shaloi ndai international a daw ni gaw anhte n tsun hkrup ga ai. Rai timung, ya anhte NRPC hte hkrum ai shaloi gaw ndai international lawm ra lam hpe tsun na. Hpa majaw yang a hpyen dap hku na sha galaw nga yang gaw na na. Bawm tam ai mung hpyen dap ni mung shanhte dai ram kung kyang ai daw gaw n nga ai hku na, anhte mai tsun ai le i, kai lawan ai hku n lu galaw ai. Dai majaw ndai gaw international ndai INGO ni, kaga mungdan kaw na asuya ni na karum mu la ra ngu hpe gaw tsun jahpra sa wa na re. Hpyen dap chyawm me, ndai bawm tam ai gaw shanhte sha galaw ra nga tsun ai. Dai majaw dai hpe anhte ni gaw ya matut na NRPC hte hkrum ai shaloi gaw, maigan hte mung anhte karum la na galaw ra ai ngu hpe bai shadut na. Dai loi gaw yawng shang lawm wa na re ngu hpe tsun yu ai. Okay, rai sai. Rang gaw ya online hkan e, shinggan hkan e, nkau mi anhte na lu gaw, ya hpung masha ni kanoi law malawng tsun wa gaw, anhte KBC gaw, ndai mung masa hte, mung masa gaw tsawmra aja apa nga hte, dai hte seng na tsun wa hku rai nga, dai hte seng na sara kaba hku na ningmu sang nang dan ai lam naw galaw ya rit. Ndai gaw anhte dai ni tsun yu gaw, dai ni anhte KBC nawku hpung, kaga nawku hpung hpe gaw ngai n tsun yu i. Okay. Rai dai ni anhte KBC nawku hpung masha ni yawng hpe chye na shangun yu lam nga ai. Dai ni anhte KBC a Karai masa gaw hkum dingnum sasana re ai. Lu na, sha na, bu na, hpun na, i mung masa, sut masa, htunghking yawng lawm ai. Ndai gaw anhte gaw makam hku na anhte sa re ai. Dai loi gaw, anhte dai ni tsun yu gaw, nkau mi gaw KBC gaw mung masa zawn zawn ngu ai hpe, hpung masha ni hkam la ai hpe pyi ngai n tsun yu ai. Anhte sara kata kaw pyi dai zawn e nga ai. Lai wa sai ten hkan, ngai KBC mung matu lit la nga ten hta, rung hkan sa na, sa sadi jaw ai ni nga lai wa sai sara nkau mi. Nang gaw KBC hpe mung masa de gang bang wa ai nga ni. Dai ning re shaloi ngai gaw, dai zawn re ai sara manang ni hpe ngai gaw tsun ai. Dai nanhte gaw hpung masha ni hpe alu hta na matu sha yu ai i? Dai ning rai jam jau nga anhte zim sha kyu sha hpyi ya na yaw ngu hte gaw ngut na kun? Dai majaw dai ni anhte hpyen yen ndai majan bai byin wa loi na dai ni du hkra hpe anhte yu shaloi gaw, anhte jam jau nga anhte nawku hpung masha ni a matu tsap ai she re. Ga shadawn anhte ndai Jan Mai Kawng kaw 2022 ning ndai brang shawng ayi ni hta i. Ndai ni gaw, roi rip wa hpe anhte KBC n tsap rai yang, ndai wa hte hpyen yen ni yawng jam jau na rai nga. Tsun ga, ndai zawn e tsap wa lai gaw, maga mi hku na yu yang gaw, mung masa zawn zawn, mai yu la ai majaw, Sarama lahkawng na lam ni hte seng na tengman ai tsun yang gaw, mung masa zawn zawn, hpung masha ni hte i, mung shawa ni hte seng na anhte international hte shaga wa shaloi yawng mung, mung masa zawn zawn hku na gaw mu na re. Rai timung, dai ni du hkra, anhte dai ni KBC a hkam la ai, i, ga shawng ngai langai hku na hkam la gaw, mung masa hku galaw n re. Ndai gaw mung shawa hpung masha a matu tsap na i tengman ai hpe tsun ai ngu ngai dai hku sha chye na ai. Dai majaw ngai gaw, sara hkan mi ngai tara hpaw hkan mi shalawm ai. Yesu Hkristu si ai mu, anhte a matu gaw yubak lu ai ni a matu si hkam ai hku, anhte mai sawn la ai. Rai timung, Roma ni a hku nga yang gaw, dai mung masa rai nga, Yuda hkawhkam nga majaw, shi hpe sat kau rai nga. Dai majaw, dai ning mu mu, anhte chye na ra. Grau na gaw, anhte KBC hkalup hpung masha ni hku na gaw, anhte hkum dingnum i, Hkristu ngu ai tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nna, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga ngu ai, lam shagu ngu gaw mung masa lawm ai, sut masa lawm ai, htunghking lawm ai, ndai hpe anhte myit shalawm ra ai. Dai majaw KBC gaw wenyi san san n re. Yawng malawm magawm rai na sa wa ra ai ngu hpe, ndai hku shaleng mayu ai. Dai majaw tsun mayu gaw, anhte nkau mi chye na ai mung masa hte zawn zawn, mung masa galaw zawn zawn tsun ai ndai ni gaw, bandung gaw anhte dai n re ai. Anhte gaw mung shawa ni a matu, hpung masha ni a matu bungli galaw nga let, anhte sa ai hkrunlam hta, ning rai mai myit ai, mai zawn nawn mai ai hpan byin mat ai lam she re, ngu na i, dai hpe chye na ya na matu. Dai ni du hkra KBC gaw mung masa pati hpaw na ma n myit ai, mung masa gaw ningbaw ningla galaw ma n myit ai, ningbaw ningla galaw nga ai ni hpe n-gun jaw ai, shadut ai, madi shadaw ai de sha re, ngu nna tsun dan mayu ai. December praw 1 ya shani sara kaba ni hku na yen dai dap awn daju de hkrum ai shaloi gaw, soi nhpye hte nhtu n-ga jaw ai nga na grai tsun nga ma ai. Yang gaw anhte mu shaloi gaw, dingsan gaw rai sa e, nhpye gaw jaw ai gaw mu sa, tim nhtu n-ga gaw n mu ai. Yang gaw dai hte seng na sara kaba hku na e, gara hku naw tsun sa nga mayu kun? Dai mung anhte galaw man da sai bungli rai nga. Anhte KBC sha n re le, gara uhpung uhpawng mung manam sa yang, bum hkaw hkaw ya ai, soi nhpye jaw na, anhte hpe pawn ba ya mi, anhte hpe makawp maga ya mi nga, galaw gaw, taw htung hku rai sai gaw. Moi, nai bu shaw ung myit jahtam, soi nhpye hpye ai loi, da mi nu hkawk bu la nga pyi tsun hkra re rai nga. Tsun mayu gaw, ndai gaw hkinhtawng hku rai wa jang she, shanhte maga de na mung, ndai kalang gaw shanhte dap awn daju sa ai shaloi gaw, anhte KBC gaw, i, Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung re ai majaw, htunghking hku nna, soi nhpye, bum hkaw, nhtu n-ga hpye ya na matu, shanhte hku nna, i, ndai ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင် lajin ai gaw n re le, lu kaw na shanhte lit nga ai de lajin wa ma ai. Dai loi na gaw myit yu, dai lama dai sa galaw sai kaw na gaw, anhte gaw, anhte Wunpawng sha ni a mungkan kaw gaw ga hkyi magawn sha ai hpan hte rai sai ngu na, shanhte tsun ai gaw anhte gaw, hpa nga timung, anhte mung Hkristan re majaw tsawra myit gaw madun ra ai. Dai majaw anhte hku na gaw hpang htum yu loi gaw, hpa nga nga, nhpye sha gaw jaw dat ga, ngu na, dai zaiwa nhpye hpe anhte dawdan ai rai nga. Dai loi pyi anhte htu sa na gaw du hkra, nhtu n lawm ai ga naw sa na re gaw, ndai lit nga ai du ba ni le i, n ra ai ngu, ndai gaw htu gaw jaw na loi ngai tsun na re ngu na, kaja wa mung, htu gaw jaw ai loi, ngai gaw dai tsun sai. Lai wa sai teng hkan gaw anhte nhtu n-ga bum hkaw ni i soi nhpye ni jaw ai re ngu rai timung, ndai jaw dat ai ni yawng manghkang chyu shabyin ai majaw, ndai kalang gaw nang hpe dai n jaw sai yaw. Dai majaw ndai anhte baw sang kru hta na zaiwa gaw grai si mani ai, shanhte a ndai character nature gaw grai si mani ai ni re ai majaw, ndai zaiwa nhpye hpe nang hpe jaw na, ndai si mani ai ladat hte tsawra myit hte simsa lam hpe woi galaw lu u ga ngu kyu hpyi na jaw ai re ngu dai hku jaw ai shi myit dik ai. Rai timung, shi langai naw tsun ai, e ya media kaw na gaw ngai hpe gaw tsun na rai sai da, moi na ni hta loi mi grit dai hku galaw ai ngu hku na tsun na rai sai nga pyi shi tsun ai rai lu ai. Rai timung, dai lachyum hpe shi myit dik na, shi dai hku shanhte dai shana na Myauk Wadi kaw pyi dai ni shabu ai ma ai. Dai majaw, ya gaw nhtu ma n lawm ai, soi nhpye de nhtu n-ga n lawm ai, bum hkaw mung n lawm ai. Anhte mung dai zawn re tsun na chye ai majaw, dai anhte i dai mung shawa ga hpe madat ai ga rai nga. Rai timung, ya du hkra nkau mi gaw dai Zaiwa nhpyen langai jahpye dat ai pyi grai naw tsun ai. Dai gaw gara hku n chye galaw ai. Hpa majaw nga, moi na ni galaw wa sai hkinghtaw nga ai majaw, anhte gaw, Bo Hkyaw Aung San hpe mung, dai hku galaw dat ai nga na grai jahpoi ma le, dai mung, dai majaw anhte bum hkaw ma n lawm ai, soi nhpyen ma n lawm ai, ndu n-ga ma n lawm ai ngu hpe i, chye na ya mi, anhte dai gaw, hpa nga nga anhte manam hkrum ai shaloi, galaw ra ai lit langai nga na galaw ai sha re ngu hpe, tsawra myit hku na chye na ya mi ngu dai mung sak nang dan mayu ai. Ok, ran gaw, chye na sai, grai chyeju kaba sai, ran gaw, jahtum hku na e ya, sara kaba ni December praw 1 ya shani hkrum ai hte seng na, sara kaba hku na jahkum tsup tsun sang lang mayu lam nga yang chyeju dai na tsun ya. Langai lahkawng e nga dai gaw hpa nga nga ndai, anhte dai ni Wunpawng sha ni yawng a issue gaw hpyen yen bai wa na lam rai nga ai. Dai le hpyen yen bai wa na ngu shaloi, dau ai gaw ndai Myen hpyen dap de rai nga. Yu dai ni anhte jarik de nga ai hpunau ni hpe, anhte hpyen yen ni hpe, ndai anhte a mungdan kata hku n mai karum ai. Daw mawa hku she ye ya hkak hkak karum nga ni, mahkra shi yak nga gaw Myen hpyen dap rai nga. Dai majaw ndai Myen hpyen dap ning re shi yak nga ai aten hta, ya kalang ndai zawn re na e, shanhte a dap awn daju nan sa nna, hpyen yen bai wa na lam hta bawm ndai tam ai, demining galaw hpe karum na ngu ai ndai myit hkrum lam langai lu la da, ndai gaw anhte gaw hpyen yen bai wa ai hpe ngam ngam galaw mat wa ra na re. Dai majaw ndai hpe anhte gaw hpa nga nga, pru sa pru wa ni, i ne hkawm sa hkawm wa ni, hpyen yen bai wa ni, sa ni, ndai mung n yak u ga. Ndai hpe anhte dap hpran na, ninggang shatai na, anhte a ndai wang lu wang nang hkawm sa hkawm wa ni, bai wa ni hpe galaw ga ngu jahkum tsup mayu ai. Dan na anhte Wunpawng sha ni myit ai lam i, ndai bandung ni gaw yawng gaw maren sha rai na re, kaga mi shai lam n nga na re. Dan na anhte ndai hku rai nna, Myen hpyen dap dap awn daju de hkrum nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya hpe anhte hpa n sawn sai ngu hku mu n re, galoi mung shanhte hpe mung anhte ndai report ni jaw nna, rau jawm galaw nga bungli re. Dan na ndai hpyen yen bai wa na gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya hku nna mung myit hkrum sai bungli, dan na ndai asuya hku nna mung, hpyen dap hku nna mung myit hkrum da sai bungli re ai majaw, ndai hpe anhte awng dang hkra jawm galaw wa ga, hpyen yen dabang kaw na ai ngu ai lachyum gaw, anhte a matu sum ai ngu hpe mu chye na ga, dai majaw ndai hpe rau myit hkrum da, shada da mara raw hkat nna, madi shadaw hkat nna sa wa ga ngu na jahkum tsup mayu hku re. Ok, ran gaw, htai ya majaw grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. KBC mu na gyit kai hpe mu grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai ra ba. Nu wa ni yawng hpe grai chyeju kaba sai.